Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Yakutiye Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, saygıdeğer hocalarım ve değerli katılımcılar. Atatürk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi kapsamında gerçekleştirecek olan Uluslararası Kış Kentleri Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde ilk kez kış kentler üzerine yapılan bu sempozyumda yaşanabilir bir kent nasıl olmalı sorusuna çok yönlü bileşenleriyle cevap aranması hedeflenmiştir. Sempozyumumuza yurt dışı ve yurt dışından 100'ün üzerinde sunulan değerli bildiriler ile yaşanabilir kent modeli için planlama, tasarım ve bu konudaki uygulama örnekleriyle konu ele alınacaktır. 3 gün boyunca 4 salonumuzda eş zamanlı olarak devam edecek sempozyumumuzda planlayıcılar, karar vericiler ve özellikle yerel yöneticilere yol gösterici bazı model, tasarım ve planların ortaya çıkacağını ümit ediyorum. Ekstrem iklim şartlarına sahip kış kentlerinde bölge planlamadan peyzaj planlama ve tasarım, kentsel tasarım, mimari yapı ve obje tasarımına kadar tüm ölçeklerde ekolojik, ekonomik ve estetik etkin kaynak kullanımı ile bu ekstrem şartlar birer avantaj durumuna getirilebilir. Nitekim dünya istatistikleri bizlere dünyada en yaşanabilir kentlerin sıralamasında daha çok kuzey ülkelerinin yer alması bu düşüncelerimizi desteklemektedir. Bu vesileyle sempozyumumuzun başta bölgemize, kentimize ve tüm ülkemize yaşanabilir kentlere yönelik yeni ufuklar açmasını ümit ediyorum. Sempozyumumuza yurt dışından katılan değerli bilim insanları bulunmaktadır. Müsaadelerinizle yabancı katılımcılarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. I would like to welcome our distinguished guest from Canada, Norway, Italy, Hungary, Iran, and some others. We are happy to have you all here in Erzurum. I hope the symposium will be successful for all of you, also for Erzurum and Atatürk University. I am also hoping that you will enjoy your time during your stay in Erzurum. Thank you again for your participation. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi olarak her zaman çok yakın ilgisini gördüğümüz Sayın Valimiz Doktor Ahmet Altıparmak'a çok teşekkür ediyorum sempozyuma verdiği katkıdan dolayı. Kendisi bugün başka bir programda çalıştığı için aramızda yok. Aynı şekilde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız bize verdiği sponsor desteği ve yakın ilgisinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizleri bütün toplantılarımızda yalnız bırakmayan Yakutiye Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ali Korkut Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sayın Rektörümüz aramızda, kendisi bugün bulunamıyordu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde tüm fakülte organizasyonlarımızda geçmişten günümüze kadar yoğun sponsor çalışmalarında bulunan Sayın Açık Öğretim Fakültesi Dekanımızla huzurlarınızda şahsım ve fakültem adına teşekkür ediyorum. Sempozyum Düzenleme Kurulu'na, Bilim Kurulumuza, resmi kurum temsilcilerimize, çok değerli öğrenci arkadaşlarımıza, fakülte mensuplarına huzurlarınızda teşekkür ve hoş biliyorum. Değerli bildirileriyle katılım sağlayan bilim insanlarının üniversitemiz ve Erzurum kentinde ağırlamanın mutluluğu içerisinde sempozyumumuzun iyi geçmesi dilekleriyle selam ve saygılarımı sunuyorum. Bu sempozyuma katılmak için farklı ülkelerden gelen bildiri sunmak için aramızda bulunan misafirler, kıymetli basın mensupları, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Hikmet Koçak, üniversiteler arası kurul toplantısında bulunması gerektiği için aramızda olamadı. Hepinize sevgilerini, selamlarını iletmemi ve konferansımızın başarılı geçmesi dileklerini sizlere bildirmemi istedi. Ben öncelikle bunu söylemek istiyorum. Erzurum için, üniversitemiz için, ülkemizin turizm geleceği için önemli konuların tartışılacak olduğu bir sempozyuma ev sahipliği yapmak Atatürk Üniversitesi için çok büyük bir mutluluk. Şehrimiz kışın kar ve karla ilgili faaliyetlerin etkili olduğu bir şehir. Bu faaliyetlerin hayatımızda önemli olduğu bir şehir. Zaten kış bizim hayatımızda hani 6 ay kış, 8 ay kış, 10 ay kış böyle söylerimiz var. İskoçyalılar da kendi ülkelerinde 2 tane mevsim olduğunu söylüyorlarmış.
bir Haziran ayı, bir de kış mevsimi. Bizim de buna yakın benzetmelerimiz işte var. Hatta yaz, kış ve kara kış diye. Kış insan hayatında da bizim hayatımızda olduğu gibi var olan yerlerde hep etkili olmuş. Hatta kış mevsimi için kış bir mevsim değil, bir meşgaledir sözü de buradan ortaya çıkmış. Ama Japonların güzel bir sözü var. Kışın soğuğunu ancak güzel sözlerle ısıtabiliriz diye. Biz de üniversitemizde, şehrimizde, muhabbet ortamında, çalışma hayatımızda, arkadaşlarımızla, dostlarımızla olan birlikteliğimizde, güzel sözlerimizle, güzel düşüncelerimizle kışı sıcak bir hale dönüştürmeyi başardık. İnşallah bundan sonra da bu şekliyle başaracağız. Kış kar tanesinin olduğu bir mevsim. Kar tanesinin kristallerinin etkili olduğu bir mevsim. Doğanın, bir yazarın deyimiyle, doğanın hayatı bütün olarak kalbine çektiği ve baharda daha büyük bir güçle yeniden dışarıya yansıtmak için beklettiği bir mevsim. Üniversitemiz, kış sporlarının gelişmesi için kendi üzerine düşen görevi yapmaya çalışmakta. Sayın Rektörümüzün gayretleriyle Kış Sporları Enstitüsü'nü ülkemizde ilk defa olarak üniversitemizde kurduk. Bu enstitümüz yapacak olduğu araştırmalarda kış ile ilgili bir kış kentinin nasıl olması gerektiği, bir kış kentine nelerin kazandırılabileceği konusunda çalışmalar yapacak ve bizlere de ışık tutacak. Bu sempozyumda sunulan bildirilerde ülkemizin dünyada var olan imkanların ne kadarına sahip olduğu ve eksik olanların da nasıl telafi edilebileceği konusunda fikir tartışmalarıyla yine yol gösterici olacak. Ben emeği geçenlere, başta bu sempozyumu organize eden Sayın Dekanımız Hasan Bey'e ve ekibine ve diğer emek harcayan herkese Sayın Rektörümüz adına çok çok teşekkür etmek istiyorum. And for the international guests to this international symposium from various countries of the world, from Azerbaijan, as our dean named, from Italy, from Hungary, from Canada, from Sweden and others, I would like to welcome you on behalf of the rector of Atatürk University, who has to be in Ankara to take part in the inter-university meeting by Higher Education Council. He would like to welcome you heartily and wishes success to this conference. He believes that the discussions and the presentations in this conference will shed light on the problems of this city and will unfold horizons for the future of this city. Welcome again. Thank you very much. Önce şunu ifade etmek isterim ki böyle bir sempozyumun Erzurum'da yapılması hem Erzurum'umuz için, hem ülkemiz için, hem de kış şehirler için bir avantaj olduğunu buradan ifade etmek isterim. Ve belki de ilk kez düzenlenen Erzurum'da böyle bir sempozyumdan dolayı kıymetli hem üniversitemizin rektörüne, hem fakültemizin dekanına ve kıymetli hocalarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii buraya uzaktan yakından teşrif eden bilim adamları var. İnanıyorum ki onlar kış şehirleriyle ilgili yaşam alanları nasıl olmalı, nasıl bir yapılaşma, nasıl bir mekansal planlama yapılmalı ki herkes mutlu olmalı. Aynen biraz evvel rektör vekilimizin de ifade etmiş olduğu gibi geçmişte kış deyince büyüklerimizin bize kışı bir sıkıntı, bir musibet ifade ettiklerini hep hatırlarım. Ama dünyamıza baktığımız zaman bizden çok daha zor kış şartlarına sahip olan şehirlerin modern, çağdaş, gelişmiş, müreffeh olduğunu görmemiz mümkün. Biz de şehirlerimizi bu konuma nasıl taşıyabiliriz? Bir şehirde olan, kış şehirde olan güzellikleri o imkanlara sahip olmayan diğer şehirlerde nasıl yapabiliriz? İnşallah bunun burada bilimsel örneklerini ve uygulama örneklerini dinler
ve bu bilimsel raporu dinlemek suretiyle de kış imkanlarına sahip olan şehirlerimizi daha modern, daha güzel bir hale getirebiliriz. Ben burada bundan 2 yıl önce takrib olarak göreve başladım. Adaylığım sırasında vatandaşlar bize, ya burada bir şey olmaz, burası zaten kış şehri. Böyle bir ümitsizlik içerisinde insanların olduğunu hep görür, izlerdim. Ben de kendilerine, iyi güzel burası kış şehri de yan tarafımız Sibirya, bize yakın, orada yaşam şartları çok daha zor. İnsanlar orada yaşıyorlar, çalışıyorlar, barınıyorlar, mutlular. Gidip gördük onları. Onlar mutlularsa, onlar huzurlularsa biz niye olmayalım? Bizim şartlarımız onlara göre kıyasladığımız zaman çok daha iyi, çok daha güzel. Yine ekonomik olarak kış şartlarının sanki ekonomik girdilerde bir dezavantaj olduğu ifade edilirdi. Yine onu da gördük ki sadece kış imkanlarına sahip olan, yani kış turizmine sahip olan şehirlerin milli gelir bakımından diğer şehirlerden çok daha üstün olduğunu, fert başlamışın milli gelirin 25.000 dolar, 25.000 euronun üzerinde olduğunu hep gördük. Biz de bu sadece bir kış şehrinin imkanları. Ama Erzurum gibi birçok imkana sahip olan bu şehirlerin geri kalmasının tamamen yöneticilerin yönetim aksaklığından geri kaldığını görmemiz mümkün. Konu açılmışken Erzurum sadece bir kış şehri değil, Erzurum aynı zamanda bir yaz şehri, bir yayla turizminin yapılabileceği bir şehir. Aynı zamanda yüksek irtifalı kamp merkezinin merkezi, termal suları olan, yine Bildur gibi birçok minerale sahip sular olan, içme suyu olan bir şehir. Yeraltı zenginlikler olan kömüründen, bakırından, kırımından, manyezitinden, mermer yataklarından, tuz yataklarından, televater yataklarından, bakır yataklar olan bir şehir. Ve güneşin yine en bol olduğu şehirlerden birisi Erzurum. Hayvancılığın, tarımın, organik hayvancılığın ve organik tarımın en önemli bölgelerinden birisi Erzurum. Bu kadar imkana sahip bir şehrin geri kalması tamamen orada yönetim yapan veya ülkeyi yönetenlerin bu bilgilere haiz olmalarından kaynaklandığını ifade etmek isterim. Şimdi Erzurum Başkanımızın söylediği gibi kış memleketi ve dersine de çok iyi çalışmış, kendini eleştiriyor, söylüyor, dersine de çok iyi çalıştığına göre inanıyorum ki sonucunda da güzel şeyler çıkacak. Yani yapılaşma, planlama, tamamen bizim söyleyim Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ya başkanım şöyle eksiklikler var, bunları yaparsanız böyle böyle olur dememiz gerekirken başkanım kendisi konuştu. Vallahi sonucunu da güzel bir şekilde dersine çalışmış. Tebrik ediyorum. Zaten 2 yıllık çalışmasından, yani kalenin çevresi, ben daha önce Pazarlı Kaymakamlığım var. Buraya geleli 6 ay oldu. Her zaman geçtiğimizde tarihi yerlerimiz maalesef düzgün bir şekilde gözükmüyor. Turistlerimize hitap edemiyoruz. Ve tarihi yerlerimizin tabelası yoktu. Şehirde fark ederseniz. Yani bunu bilenler kendi yol yordamlarıyla gidiyorlar. Hiç sağa sola tabelaya bakmaya ihtiyaç duymuyorlar ama ben Pazarlı'dan geldiğimde ya bir Ulu Cami, bir kaleye gidelim diyordum. Tabela yok. Yani soracaksınız, kongre binasını soracaksınız. Diyor ki işte her Türk mantığı gibi efendim 100 metre sonra gidin bir daha sorun. Ve her 100 metrede sorduğu zaman bu bir vakit kaybı. Ve çok şükür karayollarıyla ben buraya vali yardımcına geldikten sonra Sayın Valimizle de bu konuyu görüştük. Ve Büyükşehir'le bir tabela çalışması yaptık. Bir kısım tarihi yerlerin tabelasını hallettik. İnşallah bir kısmını da şehir içindekileri de hallederek güzel bir çalışmayla devam edeceğiz. Kış turizmi de biliyorsunuz EOF 2017 ilimize Sayın Valimizin destekleriyle, Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle
ilimize geliyor. Bu 2011'de de kış olimpiyatları yapıldı. Bunlar önemli. Bazen duyuyoruz yani işte çok şey yapmadıklarını, önemsemediklerini vatandaşların. Ama bunlar çok önemli faaliyetler çünkü yurt dışından eğer bir turist gelmezse o ilin, o ülkenin kalkınması çok zor. Dışa kapalı bir toplum kalkınamaz. Dışa açık olmamız lazım. Yani dışla işte yurt dışında bizden daha kış şartları ağır olan ülkeler var. Saydık ve biliyoruz. Bunları tekrar saymamızın önemi yok. Onların neler yaptığını, nasıl mutlu olduğunu görmek lazım ve biz de ona göre kendi planlamamızı, kendi programımızı yapmamız lazım. Ya bana ne, o nasıl yaşıyor, ben kendime bakarım dersek olmaz. Yani bununla ne kalkınırız, ne geliriz, ne ilerleyen bir toplum haline geliriz. Bu nedenle inşallah ben buradaki hocalarımızın bu güzel fikirlerinden, tecrübelerinden herkesin faydalanacağını düşünüyorum. Bu sempozyumun ilimize, Erzurum'umuza çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Zaten burada en üst düzeyde protokol olarak sağ olsun Azize Belediye Başkanımızı yeni gördüm, kusura bakmasın. Buralarda en üst düzeyde gelmişler, katılmışlar. Buranın ne kadar protokolün önem verdiğini gösteriyor zaten. İnşallah hocalarımız da güzel bir şekilde faydalanacağımıza inanıyorum. Sayın Valimiz de normalde bir programa katılacaktı. Programında vardı ancak son dakika farklı bir özel bir konu geliştiğinden dolayı katılamadı. Sizlere çok selamı var, çok selam var. Kendisi bu konulara çok önem veriyor. İnşallah güzel bir şekilde sempozyumumuz devam eder. Ben tekrar başarılar diliyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun. We have developed a culture of restricting children to play outdoors when it's cold. There's fear they will be harmed or... Dolayısıyla çocuklarımızı bile dışarıya çıkıp oynamaları için müsaade etmiyoruz. There's this 1960s thinking of car culture has pushed us into shopping malls, underground and elevated pedways. People don't dress appropriately for the weather anymore. And this car dependence has reduced our overall level of fitness and health as well. Dolayısıyla biz tabii ki alışveriş merkezlerine veyahut da alt geçitlere mahkum kalmışız ve bu elbette bizim hem yaşam standartımızı hem de sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebiliyor. So these are, Patrick is from America, so these are some of his experiences. As a Canadian, I find it funny when you go to America and people wear big parkas when it's only 10 degrees outside. Dolayısıyla tabii ki burada bazı örnekler var Amerika'dan deneyimlerle ilgili olarak ancak ben Kanadalı olarak Amerika'ya gittiğimde -10 derecelerde bile insanların mutsuzluğunu görüyorum. Burada kışla ilgili olarak sadece 4 mevsiminde kış olduğu yönünde bir takım göstergeler vardı. So the cultural bias against winter, it does affect our ability as winter cities to attract and retain people, both young and old. We have this concept of snowbirds in Canada where people in retirement years will live half the year down in Florida and then come back to Canada. They're afraid of their, slipping and falling and injuries due to winter weather. Dolayısıyla tabii ki özellikle kış insanların tabii alışkanlıklarını da değiştirebiliyor ve özellikle genç insanların yeteneklerini sınırlandıran bir olgu olarak düşünülüyor ve Kanada'da özellikle emekli olan insanların belli dönemlerde Florida'da geçirmeleri gibi bir takım yeni düzenlemelerle yani alışkanlıklarında bir takım değişikliklere gitmelerini zorluyor. And for our educated young people, as you're a university city, so is Edmonton. We go through the process of training and educating these young people, only to have them leave to a warmer climate. Dolayısıyla da özellikle eğitimli insanlar ki burası da tabii ki üniversite merkezi olarak burada Edmonton'a benzer bir durum var. Dolayısıyla da bu insanların eğitim yoluyla daha ılımlı koşullarda yaşaması yönünde bir takım yapılandırmalar olabilir. So it is very difficult to change institutional habits, and what the municipality's priorities are, but in regards to snow management, street design, urban design, but change is possible, and these types of forums get the discussion started. Elbette ki tabii
geleneksellerden vazgeçmek çok kolay olmamakla birlikte özellikle şehir planlanmasında, yolların tasarımında vesaire birçok değişikliklerin olması ihtimal dahilindedir. Dolayısıyla biz bunları tartışacağız elbette.